إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, chers frères et sœurs, li pe amenn dan le debi de so bann parol, parmi bann pilie de iman, se krwayans pou enn personn lor le zour di zizman, li Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa get dan sis pilie de iman, li amenn zis de, exsepte ki sa pou bizin ena enn lefe direk lor lapersonn dan so lavi toulezour. Ladernie fwa, chers frères et sœurs, nou ti ariv lor sa ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou konn konsernan as-sour, as-sour ki vedir tronpet, se le moman ler kot lanz pou gagn lord pou soufle dan tronpet, tou sa ki ena lor lesiel later, tou pou fini. Par sa soufleman la, kouma nou ti dir, fer diferans ant sign Qiyama avek le debi de zour Qiyama. Sign la, chers frères et sœurs, se par exanp, li koumans depi laveni de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa sign, sa sign. Me konsernan le debi, li koumans par soufleman dan tronpet. Nou ti get ansam, alhamdulillah, kouma li pa pran plas. Lor deziem fwa, kouma zot tou ret vinn anvi. Pou azordi, chers frères et sœurs, nou get sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou 1400 an de sela. Kifer? Parski pena okenn parol ki pli veridik ki parol Allah. ومن أصدق من الله حديثا. Kisannla kapav pli veridik ki Allah subhanahu wa ta'ala dan parol? ومن أصدق من الله قيلا. Kisannla kapav pli veridik ki Allah dan koze? Kifer? Parski azordi, letan mo get mwa an 2017, ou kone depi kan mo pe tann dir Qiyama pe vini? Depi kan nou tann sa? Letan nou gete aster, bann hadith, bann ayat Quran, inn vini gagn 1400 an de sela. Pe dir nou li pe vini, e konbien tan nou pe viv? E pourtan, Allah subhanahu wa ta'ala, li amenn li, chers frères et sœurs, kom bann aya, bann sign a reflesir. Kot li dir nou, اقتربت الساعة وانشق القمر. وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. Ler Qiyama finn koste e lalinn finn fann. Si bannla mem zot trouv enn sign, enn mirak, zot vir ledo, zot dir, sa se bann mazi sa. Sa ayat la, chers frères et sœurs, Soura Qamar, finn revele dan Makka. Raporte par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, li dir, bann abitan Makka, bann Quraysh, bann non-mizilman, zot vinn ver le Profet sallallahu alayhi wa sallam e zot dir li, O Muhammad, donn nou enn sign. Donn nou enn prev to enn profet. Koumsa, O Muhammad, donn nou enn sign, enn prev to enn profet, twa. Inn atann la. Pa'nn dir li nou pou vini la. Enn kout zot inn vini koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala inn revel wahi ver le Profet sallallahu alayhi wa sallam, dir li, O Muhammad, nek montre zot lalinn la. Me profet ki fer li, li met so lalinn, li montre lalinn, kouma zot tou pe get lalinn, lalinn la fann an orizontal devan zot. An plas. To pe rod enn sign, to pe rod enn mirak, e la los. Ser frer, ser, parmi bann pwin a retenir, ant parantez, nou dir, li bon nou kone antan ki enn krwayan, sa ki nou apel enn mirak, li pran plas zis dan prezans enn profet. Kone azordi, kan ou pe koup enn konkonb, swadizan ou trouv nom Allah lor la, mirak. Sa vinn dir sa. Li mal koup betrav la, Allah kone ki arive kouma mirak. Sa vinn dir sa apel mirak. Ou enn profet ou? Dan din Islam, enn mirak li vinn zis sou enn profet. Pa de raport li personn. Se pou sa ki nou dir mirak de Isa alayhis salam, mirak de Mousa alayhis salam, mirak di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Apar sa, ser frer, ser, mirak pa arive. Enn mirak kan li vini, ser frer, ser, li pou vinn sou enn profet. Deziem, li bizin vinn enn kiksoz ki personn pa pou kapav refite. E trwaziem, li bizin vinn enn de bann fason kom enn refitasion pou bann ki pena krwayans. Fodre dan enn konversasion ariv li kom enn refitasion. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala ki fer enn ti linn dir Mousa alayhis salam, zet to badinn, li vinn enn serpan. Parski pli devan, kan bann la pou zet pou zot, to zet pou twa. Li vinn enn refitasion pou zot. Enn mirak, se pa enn kiksoz ki ou fer dimoun, ou dir, gagn plezir, zis pou gete sa. Lwin de la. Se pou sa ki kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la finn vinn avek li, li nek vire, li montre zot lalinn. Lalinn la fann devan li. Sa se enn mirak. Apartir de sa mirak la, lefet ki li lwin avek twa, o Muhammad, e bann la kone to pena kontrol lor lalinn, sa distans la, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Iqtarabatis sa'a." Sa se enn sign ki Qiyama pe vinn alos. Ki fer? Ou Allah, to ti kapav dir, sa se enn sign ki Muhammad enn profet. Parski parmi bann etap ki pou arive zour Qiyama, ki pou ariv sa lalinn la. Dakor, sa ki ena mesaz. Pou fini manifeste so kapasite. Pou azordi, mo'nn resi montre twa linn fann kom enn sign, mo'nn refer li vinn ansam. Me demin, mo kapav fann li e fini li konpletman alos. Lakoz sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan tou bann mirak di profet sallallahu alayhi wa sallam, li finn amenn lalinn la. Kan li finn fann, kom enn de bann sign Qiyama, li amenn li. "Wanshaqqal qamar, wa in yaraw ayatan." Mem si zot trouv komie sign, yu'ridu, paret devan zot, wa yaqulu sihrun mustamir. Zot pou dir sa se bann mazi. Me sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi sa evennman la pou li koz konsernan zour Qiyama. Ki fer, malgre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam komie mirak inn fer, me selman lakoz se parmi bann etap ki pou arive kan zour Qiyama pran plas. Allah subhanahu wa ta'ala li amenn li dan enn lot fason. Dan enn lot fason, ser frer, ser, sa kan li pe koz lor sign. Me la li koz lor nou insan. Dan Sourat Anbiya, kan li dir, "Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun." Regleman de kont, hisab. Hisab ve dir konte. "Iqtaraba linnasi hisabuhum." Bann dimoun, zot ler pou fer zot kont pe koste. Anfet, zot ki zot pe fer zot, zot dan linsousians. Zot pe pran kont. Zot ankor pe krwar mo ena 40 an, mo ena 50 an, pena ankor boukou pou ale. Sa ayat la, a sak fwa kan mo pe pas lor la, kan mo pe lir, ser frer, ser, pe bizin rapel mwa ki taler la, kan mo tann azan Magrib, se enn zour dan mo lavi ki fini, zame li pou retourne. Zame li pou retourne sa. Sa mardi ki fini azordi la. Ser frer, ser, zame, sa lot mardi ki vini lot semenn la, enn nouvo sa. Pa kone lasemenn pou vini. Sa demin ki nou leve la, inshallah, si nou leve, enn lot zour sa, nouvo sa. Li inik dan limem, sa zordi la fini alos. Se pou sa ki Hassan al-Basri, rahimahullah, li dir, "O zanfan Adam, se twa le zour. Kan enn zour ale, se enn parti de twa ki ale. Se enn parti de twa ki ale. Ser frere, sak zour ki pe ale, ki pe ale? Se pa zour dan lemwa, se pa lemwa de lane ki pe ale. Se enn parti de mwa ki pe ale. Se pou sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frere, ser, pou bann ki ankor pe panse ki zour Qiyama inn gagn 1400 an de sela. Ya Rasoulallah, me kan li pou arive? E kouma Leprofet explik nou sa? Li dir, "Bu'ithtu ana was-sa'atu jami'an in kadat latasbiquni." Li dir, mwa ek zour Qiyama finn et anvwaye ansam. Finn et anvwaye ansam. Me get par ki li dir sa. Wa in kada. Kada yakidu, se enn mo arab ki nou servi pou enn kiksoz ki li ti posib arive. Vedir par enn pwin, sa ti kapav arive. Ki li dir, "Wa in kadat latasbiquni", zour Qiyama ti kapav depas mwa, mo pa resi lor later. Get ki Leprofet pe dir nou. Ser frere, ser, se pa bann parol ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, vedir zis pou nou konpran letan. Fodre vreman evennman la koumsa. Lerla ki li koz sa Profet la. Ki li dir nou, mo'nn vinn lor later, mwa avek zour Qiyama ansam. Li ti kapav depas mwa, vedir ariv Qiyama avan ki Leprofet arive. In kadat latasbiquni. Sa pou montre nou, ser frere, ser, vedir lefet ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fini vinn lor later, ki reste aster pou Qiyama? Pa res nanye. Mwa ki pe trouv 1400 an, mwa ki pe trouv be ena 60 an, sa mwa ki pe trouv sa. Me selman kan il s'agit de letan konpare avek zour Qiyama, nou trouv nou pa'nn viv nanye lor sa later. Nou pa'nn viv nanye lor sa later. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone dan Surah Nazi'at, dan so dernie aya, ki ena dimoun pou konpran ki li pa finn viv illa ashiyatan aw duhaha. Li pa finn viv zis enn ler Esha. Vedir gramatin pou vinn Esha, aw duhaha, oubien enn ler Duha, apre Fajr ziska soley leve. Sa mem tou linn viv. Sa mem tou linn viv. Konpare letan li pe gete, li trouv linn viv 60, 70 an. Me konpare ar sa ki pe atann twa zour Qiyama, li trouv li pa'nn viv nanye lor sa later. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou konpran, ser frere, ser, li ti posib, li ti pou arive, enn ti detay, zour Qiyama ariv avan mwa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frere, ser, fer nou konpran, nou so oumma, ki la, kouma nou dir, valer di zour, nou pe trouv, nou pe viv lor 1400 an. 1400 an la, konpare ar bann ki avan nou. Get ki li dir, "Innama baqa'ukum fima salafa qablakum min al-umam kama bayna salati al-asr ila ghurubi shams." Li dir zot dire lor sa later la, vedir nou, oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, konpare avek dire bann lezot oumma. Vedir pep de Mousa alayhi salam, de Ibrahim alayhi salam, de Nouh alayhi salam, tousala bann la. Nou, nou ler ki nou viv lor later, kouma dir linterval ki ena ant Asar ziska Magrib, sa bout la. Sa oumma la net sa. Oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan se linn viv lor sa later la, konpare ar bann lezot, konpare ar bann lezot, ser frere, ser, nou viv zis depi Asar termine ziska Magrib. Si oumma la net inn viv zis sa kantite la, me mwa, komie mo'nn viv alor? Komie mo panse mo'nn viv lor later? Kantite lanprint mo pe anvi, mo pe panse, mo pe fer lintansion pou kite lor later, ki ofet, oumma la net inn viv zis sa kantite la la. Me mwa, gete piti ki pou ete alor. Ser frere, ser, azordi, si mo resi viv 100 an, bliye enn lor rekord, deziem, ki mo'nn vini dan sa lakaz la? Ki mo'nn vini dan sa lakaz la? Komie kiksoz mo bizin depann lor lezot? Komie? Si sa lor 100 an, letan mo pou diminie, be letan nou tom dakor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "A'maru ummati ma bayna sittina wa sab'in." Mo oumma, so laz ki li pou viv, se ant 60 a 70 an, pa plis ki sa. Wi, pou ena sertin frer, ser ki pou ariv lor 75, 80, sa, enn de bann ki kontign ale. Me selman, zeneralman, oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, se so parol, li dir nou, so oumma viv zis 60 a 70 an. Vedir kouma mo pe koumans gagn mo bann premie deziem pansion. Gard li pou fer, pou aste kabar. Gard li pou fer kafann. Aret fer proze. Mo ramas sa ti kas la, aster to pe al rod enn bout later. Pa sir to pou ariv kot noter pou sign papie. To'nn fini rant dan le swasantenn, konbien to pou prese arive? Pa vedir sa ki mwins ki 60 la, li pa pou ale bien. Me selman si to'nn fini rant dan lalign drwat, to pe pran bit la pou lwin. Manti. Ser frer, ser, sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn nou a reflesir. Si oumma la konpletman, lor so 1400 an ki li'nn viv valer dizour, koumadir zis asar ziska magrib, be mwa, enn bout de sa oumma la, konbien mo pou panse mo'nn viv alos? Raporte par Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu, li dir, سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول قبل أن يموت بشهر: تسألوني عن الساعة وإنما علمها عند الله. Li dir, mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir enn mwa avan ki li kit nou, zot poz mwa kestion konsernan Qiyama. Ofet, so konesans se opre d'Allah. Ser frer, ser, sa, ofet, si nou mete, alhamdulillah, se parmi bann konesans ki nou kone, e avek nou, nou kone ki zour Qiyama, se zis dan konesans Allah. Me selman bann sign la ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone. Pa enn fwa, pa de fwa. Mem kan bann la vini, zot poz Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kestion, Allah subhanahu wa ta'ala reponn zot dan Koran. يسألونك عن الساعة. Zot poz twa kestion konsernan zour Qiyama. Pa enn fwa bann la poz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam sa kestion. Me selman labaz, se ki sakenn parmi nou, nou kone so konesans. Kan pou arive ki vandredi, ser frer, ser, se konesans opre Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontign par nou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou fek dir la, خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة، فيه خلق آدم وفيه أدخل الجنة وفيه أخرج منها، ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة. Meyer zour ki soley leve, se zour Jouma. Sa zour la, Adam alayhi salam finn et kree, sa zour la mem, Allah subhanahu wa ta'ala ti met li dan Jannah, sa zour la, Allah ti tir li debout dan Jannah, e sa zour la, zour pou ariv Qiyama. Ser frer, ser, ofet, nou amenn sa hadith la akoz enn lot rezon. Malgre ki li dan le size la, de la, depi sa parol, sa hadith ki trouv dan Sahih Muslim, li kler ki zour Qiyama pou ariv enn vandredi. Me selman, ant parantez, nou dir, nou amenn sa hadith la akoz sa de pwin ki finn ena avan la. Sa zour la, Allah finn kre Adam. Sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala ti met li dan Jannah. Sa zour la, Allah subhanahu wa ta'ala ti tir li depi dan Jannah. Pe koz zour, pa'nn koz dat. Pa'nn koz dat. Ou kone kifer? Parski kan ariv 10em Muharram, ou pou gagn enn pamflet, tou le lane li vini, dir ou koumsa, lor 10 Muharram, li koumanse. Allah finn kre Jannah, finn kre Adam alayhi salam, finn tir li dan Jannah, finn anvway li lor later lor 10em Muharram. Nouh alayhi salam finn sape, Mousa alayhi salam, li fini mem la. Sa hadith la ki dan Bayhaqi. Me selman nou dir bien, ser frer, ser, dan sa hadith la, si nou kontign li pou dir ou ladan, Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ne sa zour la, vedir 10em Muharram. Sa bout la ki zot fer selman, zot tir sa bout. Sa bout la, zot tir li. Kifer? Parski li pou al an kontradiksion avek laksion ki nou abitie kone dan nou sosiete. Sa ki avek nou, se kwa, ser frer, ser? Se ki ladat pa'nn presize kan Adam alayhi salam inn rant dan Jannah, kan li sorti. Se lezour ki presize, se zour vandredi. Se bazan lor lezour ki Allah subhanahu wa ta'ala, par parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, fer nou kone ki zour Qiyama pou ariv kan? Pou ariv lezour de vandredi. Apartir de la, dan kelke minit nou pou get li, parski touletan nou poz kestion, be zour Qiyama kan pou arive, ki bann dimoun ki pou lor later, sa nou vinn avek li dan kelke minit. Me ki vites ou panse pou ki arive sa? Kone, li pou enn vandredi. Li pou enn vandredi. Me selman pran depi lemoman ki soufle dan tronpet. Tou evennman enn apre lot. Dayer, dan kelke minit nou pe, tou pou vinn enn apre lot. Tou sala ki vide so panse, li kapav pran plas. Cher frères et sœurs, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman qiyama, ولا تقومن الساعة وقد انصرف الرجل بلبن لقحته فلا يطعم. Li dir sertennman, zour qiyama pou ariv enn vites ki enn dimoun, li ale, li tir dile avek so samel. Li pa gagn letan bwar li, zour qiyama finn arive. Li gagn letan tir dile la. Tou bon, latmosfer bon la, wi, non? Latmosfer bon. Li zis trape pou li bwar aster. Ki arive? Zour qiyama finn pran plas. Lakestion de tan, pou Allah, zame ti enn problem sa. Lakestion de tan, pou Allah, zame ti enn problem, parski li kontrol tou. Nou le konpran li dan enn lot fason, ki vites? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, لتقومن الساعة وقد رفع أكلته إلى فيه فلا يطعمها. Li dir sertennman qiyama pou ena lie avek enn vites ki enn personn li lev so manze ver so labous. Li pa gagn letan manze. Qiyama finn pran plas. Ki vites la? Dimoun la, li ris so bouse, li lev so lame pou li manze la. Sa distans ki pran depi so lasiet pou li amenn sa dan so labous la, li pa gagn letan, cher frères, qiyama pran plas li. Isi, pa pe dir nou ki sir pou ena dimoun pou manze, me koz lor, pe amenn nou a reflesir lor vites letan. Parey kouma nou trouv enn vit, enn parbriz, pou enn kase, ki vites sa file ale? Ki vites ou trouv li file ale? Enn ver kouma li, ki vites sa fane? Me pou Allah, kan Allah oule enn kiksoz, ki vites li kapav fer kiksoz? Ki vites li kapav fer li? Cher frères et sœurs, parmi bann pwin a retenir, se pwin nou finn dir, wi, zour qiyama pou vini, pena okenn dout ladan, me selman ki bann dimoun ki pou ankor vivan? Ki bann dimoun ki pou la, zot pou temwagn sa bann aksion la alantour de zot? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, لا تقوم الساعة إلا على شرار الناس. Zour qiyama pa pou ena exsepte lor bann move dimoun. Fer bien atansion isi. Inn dir move, pa'nn dir zis kafir sa. Pa'nn dir zis kafir. Inn dir move dimoun. Kifer? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan lot hadith, kan bann la ti poz li kestion, يا رسول الله، من خير الناس؟ Ya Rasoul-Allah, kisannla bann pli bon dimoun? Li dir, من أطال عمره, selwi ki so laz pe avanse e li ankor dan lobeisans Allah. Sa bann meyer dimoun ki ena. So laz pe avanse, 60, 70 an, mashallah, fajar li mem dan premie raka. Zohar, azan pe done, li pe rant dan masjid. So laz pe monte. Anplas bann la dir li, ya Rasoul-Allah, من شر الناس؟ Kisannla bann pli move dimoun? Li dir, من أطال عمره, selwi ki so laz pe avanse, li ankor pe viv dan dezobeisans. Sa lexanp sa, konbien nou trouve dan nou prop lakaz? Cher frères et sœurs, li ariv 60, 65 an, 70 an. Li ankor pe fer laniverser 70 an. Li ankor pe fer. Li ankor pe fete 70 an. Li ankor pe rat namaz 70 an. Li ankor pe trouv sa enn explwa si bizin vinn namaz. Li ankor pe trouv sa enn gran kiksoz la. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti gagn sa kestion la, cher frères et sœurs, kisannla bann pli move dimoun? Li koz konsernan lobeisans ek dezobeisans. Li pa koz non-mizilman. Se pou sa isi li dir, zour qiyama pa pou arive exsepte lor bann move dimoun. Sa mem kestion ti gagn la. Donk, move pa neseser zis enn non-mizilman. Li kapav enn mizilman, me selman sitan li viv dan dezobeisans. Cher frères et sœurs, Allah subhanahu wa ta'ala gard li. Me la, enn kikenn pou dir, be ena enn hadith ki dir, tan ena enn kikenn ki dir, la ilaha illallah, lor later, zour qiyama pa pou arive. Nou dir dimoun la, wi, ou ena rezon. Me selman dan 2 minit, mo gagn repons. Inshallah. Deziem hadith ki vinn avek nou, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Min shirari nasi man tudrikuhum as-sa'a wa hum ahya." Parmi bann pli move dimoun, se bann ki zour qiyama pou arive e zot ankor vivan lor later. Parmi bann pli move dimoun, esey konpran li. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe koz lor bon, move, ser frer, ser, ou krwar li pe koz enn ki pena iman ditou la? Enn ki pena iman, so karakter bon. So bon isi, nou pa pe koz lor so krwayans. Kan Leprofet pe koz bon, move, li pe koz lor lobeisans ek dezobeisans a Allah. Li dir parmi bann pli move dimoun, se ki bann? Bann ki zour qiyama vini e zot ankor vivan. De la, ser frer, ser, kouma nou fek dir, nou vinn avek lepwin ki enn kikenn kapav dir, hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li kler, ki enn selwi ki ankor lor later pe dir la ilaha illallah, zour qiyama pou arive. Ser frer, ser, ena konbien hadith ki ansegn sa bann kiksoz la? Selwi ki so dernie parol la ilaha illallah, li pou rant dan Jannah. Ok. Fodre mo resi konpran ki kan enn kikenn pou mor, so rouh pou ariv dan so lagorz, pou blok so lagorz. Pou bloke, pou bloke. Kot li pa pou kapav koze. Dan sa etap la, li resi dir la ilaha illallah. Sa ki pe koze. Fodre pa mo panse ki lamor pou vini, dir mwa pandan 2 minit la, hein, la ilaha illallah, mo atann li vini. Li pa koumsa. Li pa koumsa. Dan sa etap de sakrat la, fodre dan sa moman la, twa to resi dir sa. Parey koumsa mem, kifer? Parski la ilaha illallah, se pa enn kad ki ou met lor laport devan lakaz sa, pou fer kone mousalman, islam. La ilaha illallah, se pa enn kad pou met dan salon sa. La ilaha illallah, se enn parol ki vreman ou pe rezet tou ila pou ki ou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Inna min shirari nasi man tudrikuhu as-sa'a wa hum ahya, wa man yattakhidhu al-qubura masajid." Parmi bann pli move dimoun, se bann ki kan pou ena qiyama zot pou vivan, e bann ki finn pran bann kabar kom masjid. Nou aret la mem. Kisannla ki pou pran masjid? Enn non-mizilman? Oubien enn mizilman? Me selman ki linn fer li, linn pran bann kabar kouma masjid. Sa dimoun la, vedir, anmemtan ki swadizan li pe ador Allah, li pe ador kisannla ankor? Donk, li eliminn, li anil so la ilaha illallah, wi, non? Li anil li, ser frer. Pourtan, so nom kapav Muhammad, so nom Ibrahim, so nom bann nom profet. Me lefe ki dan to lavi toulezour, to dan shirk, to la ilaha illallah tonbe, wi, non? To la ilaha illallah tonbe. Se pou sa, ser frer, ser, pena pli gran pese ki pli grav ki shirk. Bann kiksoz ki ti zis pou Allah, to amenn enn lot lor mem nivo avek Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met li kler, bann pli move dimoun, se bann ki kan zour qiyama vini, zot ankor la, e ki bann ankor, bann ki finn pran bann kabar kouma masjid. Ser frer, ser, get sistem sosiete la, kot nou ete. Lwin nou konpran sa la. Nou ena koz lot pei la. Lot pei pli krim sa. Lot pei pli krim. Pa ki pa bote. Me selman masjid se masjid, kabar se kabar. To pran to kabar, to fer li vinn masjid, sa bann kalite dimoun la, zot ankor la, zour qiyama pou pran plas. Donk, ser frer, ser, sa se bann parol di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bann parol depi Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, pou fer nou konn ki pa krwar li tro lwin, bos. Aret krwar li tro lwin. Answit, pou fer nou konn lor kisannla sa pou pran plas. Se pa enn kestion non-mizilman, se konsernan lobeisans e dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, kan nou pe dir zour qiyama, se sa etap ki pou vini kot pou ena qiyam, pou ena debout. Sa, inshallah, dan lot semenn ki nou pou koumans rant lor lemo. Me selman, Sertennman, kan nou pe koz qiyama, nou pe koz enn etap avan. Se ki etap? Se sa lemond ki nou pe viv la, bizin fini avan. Sa ki mo bizin konpran. Zour qiyama, so debi li koumans par piete, pa par rann kont. Non, li koumans par fini lemond la avan, answit ariv lot. Vedir kan mo get alantour de mwa dan mo lemond, nou ena lesiel. Get bann pli gran kreatir. Ou kone kifer? Parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "أأنتم أشد خلقا أم السماء؟" Eski twa, insan, ki kreatir pli dir, oubien sa lesiel la? Taler kan nou sorti, get lesiel. Dir momem, depi kan li pe tini koumsa san kolonn? Depi kan sa? Li pa desann enn tigit dan li? Eski ou konpran sa lesiel la ki ete sa? Sa lesiel la, se pa nou plafon, oubien pou nou mete li ble. Non. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, afin ki kan nou lev latet, nou reflesi vremem nou Kreater deryer. Dakor, se met sa. Ser frer e ser, kan nou get lor sa ki nou pe viv, se sa later la. E la, kan nou koz later, nou pa koz laplanet Ter. Non. Kone kan nou koz later, nou koz li avek so Zipiter, so Venis, so Mars, tou, so bann Plito, tou, Neptin, tou rant ladan. Sa kan nou koz later, nou koz tou sa la. Nou, nou ena tandans, kan nou koz al-ard, later, se sa ki nou pe viv la. Non. Ser frer e ser, kone ki nou reprezante lor later Allah, nou reprezant zis sa ki nou depla lipie pran. Imazinn nou, nou pe viv lor enn lil ki ena map lemond pa mem met nou. Imazinn nou, ena bann pei ki boukou pli gran, nou lil la li perdi ladan. Si nou pran nou pei, nou lil, nou met li konpare zis ar enn lot lil ki pre avek nou, kouma Madagaskar, ki kalite nou perdi ladan? Ki kalite gran mo pe trouv mwa lor sa later la, mwa? Si mo pran Madagaskar, mo poz li dan Lafrans, mo bizin miltipliye par 27 fwa. Ki kalite perdi mo pe perdi ankor? Si mo pran lemond la, mo met li dan sa ki Allah finn kree, ki nou reprezante? Ser frer e ser, enn Zwif vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li dir li, "O Muhammad, mo tann to bann konpagnon pe dir, zour Qiyama, Allah pou met lesiel, later, montagn, lamer, soley, lor so lame." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe rir. Li, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li ouver so lame. Li ouver so lame, li dir, zour Qiyama, Allah pou met lesiel lor enn ledwa. Li met later lor enn ledwa. Li met montagn lor enn ledwa. Li met lamer lor enn ledwa. Li met leres kreatir lor enn ledwa. Answit, li dir Allah pou fer zot tou koumsa. Li met lesiel, later, montagn, lamer. Apre, leres kreatir. Kot nou ete nou? E kot nou ete, ser frer? Leres. Nou pena mem tit pou al dir nou la. Nou apel sa ki reste al-baqi, remainder. Sa ki reste ki nou ete nou. Sa ki nou reste la, ki konbien la? Allah subhanahu wa ta'ala ramas tou koumsa. Ser frer, seki nou reprezante alor? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir zot, "وما قدروا الله حق قدره." Zot pa finn donn Allah so vre qadar. Zot pa finn donn Allah so vre valer. Si to pe krwar to gran, to terib, get kot to ete alor. Get sa later ki nou pe trouv bien gran la, ser frer e ser, devan la, li pa reprezant nanye. Dan so bann kreasion, ser frer e ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn met montagn. Sa montagn ki li finn dir, li finn met li kom bann poto pou tini later. Konbien montagn? Konbien, konbien? Dan sa kreatir ki nou trouv alantour la, Allah subhanahu wa ta'ala finn met 72% delo. Amir. 72. Pou ramas partou. Tou sa la form parti de sa ki nou pe viv la, la. Dan sa kreasion la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn enn soley. Dan sa kreasion la, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn lalinn ek zetwal. Pa pe koz nou la, hein. Parski nou, nou mor. Sa bann ki nou site la bizin detrir sa bann la. Se de kiksoz. Sa bann ki nou site la, depi le debi de la kreasion, zot la. Nou, nou vini, nou ale. Zot, zot ankor la, wi, non. Zot ankor la. Donk, se pa zot ki pli solid la, se zot ki pli solid la. Si mo resi konpran sa bann la pou fini, me mwa ki ariv mwa alos. Me mwa ki ariv mwa. Ou kone soley, li pa leve dan Moris sa. Soley, li pa leve depi Moris inn gagn lindepandans sa. Soley, li leve depi Adam alayhi salam inn desann lor later. Me konbien tan li fer sa? Li fer ale koumsa. Konbien tan? Zame ou panse, me li soley, konbien tan li fer ale koumsa? Sa bann zetwal la, la, konbien tan zot dan lesiel sa? Zame ou poz kestion? Me to pa expire twa? To pa tegn? To pa vinn vie? Ki kalite limie sa alos? Sa lesiel la, li res tini li? Konbien tan li pe tini koumsa? Enn kout to pa sede? Me si to pe trouv tou sa la solid, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, ser frer, ser, "من سره أن ينظر إلى يوم القيامة كأنه رأي العين، فليقرأ إذا الشمس كورت، وإذا السماء انفطرت، وإذا السماء انشقت." Kouma Leprofet koz avek nou? Selwi ki oule get zour Qiyama, koumadir li pe gete avek so lizie. Vedir kan zour Qiyama la pou arive, si li gete la, pe al lir soura 81, soura 82, soura 84. Al lir alos. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, to anvi kone ki pou pran plas sa zour la, parski to pe trouv tro boukou gran, gran kreatir deor. Al lakaz, pran soura 81, soura 82, soura 84. Lir li avek to leker, pa lir li avek to labous. Fer mwa konpran ki kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إذا الشمس كورت", li koumans par soley. Kan sa soley la pou anroule, sa lekleraz ki li done la, koupe li, aret gagne, ser frer. Ou kone anroule, ou mete anroule enn papie la, sa soley la koule, ser frer. Koule, vedir li vinn bann boul, li ramase. E ofet li ramase, li ek lalinn, toulede ramase, dan lot hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, toulede pou rant dan lanfer. Pa kom pinision, me pou montre nou ki kalite zot tipti. Lalinn ek soley pou vinn kouma de boul la, de boul. E hadis la, li presize, kouma sa ki nou dir azordi nou, kouma de boul kaskot. Sa li vinn koumsa, li rant dan lanfer. Li pa pe rant kom pinision, me selman pou bann la trouve, to ti pe ador soley, get kot li ete azordi. Se pa vre. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dir, "وإذا النجوم انكدرت." E kan bann zetwal pou tonbe. To ti pe atann li tonbe, konbien tan to ti pe atann sa? E konbien tan li lao? Me selman ariv sa moman, ser frer, ser, li pa zetwal filan la, li tonbe enn par enn, pou fini zot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا الجبال سيرت." E ki Allah pe touse? Li pe tous tou sa bann gro kreatir ki depi lakreasion zot la, zame zot bouze. Pa expire nanye sa. Li koumans tous sa bann la enn par enn. Pou mwa, mo konpran, me ki kalite pli fasil ala fini mwa alos. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا الجبال سيرت", e kan bann montagn la pou marse. Pa marse, ale sa. Se sitan li vedir li pe koumans grene, li bouze, li ale. E Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا العشار عطلت", e kan bann samel plenn pou neglize. Samel plenn, a set epok la, sete kwa? Ser frer, ser, nou trouv dan boukou hadith amenn nou, par exanp, selwi ki rant dan masjid, li fer de rakat, li gagn chamel plin. Parski dan sa lepok la, si ou gagn chamel e li plin, vedir li pou donn ou enn samo, e sa lepok la, enn samo, se parmi bann pli gran rises ki enn dimoun ti kapav ena. An dot mo, pe dir nou, kot dimoun pou koumans kit kwa? Li pa pou gagn letan get so statement, li pa pou gagn letan get so lakaz, li pa pou gagn letan get so loto, ki li pou fer? Li pou kit tou pou li rod sime sove. Li kit tou, ser frer. Sa ki Allah pe dir nou la. Kantite dibien to'nn ramase, kouma to trouv tou sa la, li kit tou, li ale. Allah subhanahu wa ta'ala kontign, li dir, "وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت." E kan bann zanimo pou koumans marse, zot koumans sove avek lamer aster. Pou tann tsunami. Pou nou deza koz tsunami dan Koran. Me selman, malerezman, azordi, mwa ki mo rode, mo rod tsunami pou enn ekrir mem. E sa, sa met pou gagne. Me rod li dan fason ki Allah explik konsernan kreatir la, e non pa lapelasion de kreatir. Get li konsernan kreatir la. Kreatir la, se lamer. Kan li pou ariv سجرت, li arive, vedir li monte. Enn sel kou vag la vinn 4, 5 met oter. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا النفوس زوجت." E kan pou koumans rasanble tou bann dimoun, tou bann am. Explike mem la. Li kontign e li dir, nou al enn tipe vit lor la konsernan bann explikasion la. "وإذا الموءودة سئلت." E kan enn kikenn, bann tifi ki finn mor, zot pou poz kestion, "بأي ذنب قتلت." Pou ki bann pese mo finn et tie? "وإذا الصحف نشرت." E kan bann papie, vedir bann paz, sa ki nou dir nou liv, pe koumans large aster. Papie ki ekrir tou mo kont la, la, sa papie la tonbe, ekrir tou lor la. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا السماء كشطت." E kan sa lesiel la, li anleve, aret trouv lesiel. Vedir li fele, li kraze, li tonbe, kan ou get lao, ou nepli trouv lesiel. "وإذا الجحيم سعرت." Dife lanfer koumans anflame. Sa pe pas lor later, lanfer la pa koumans anflame. Kifer? Parski li kone apartir de la, li koumans travay. Sa pe pas lor later. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, dife lanfer laba, li koumans anflame. Li kone aster li koumans pran. "وإذا الجنة أزلفت." E kan sa Jannah la koste, tou sa la kifer Allah pe dir nou sa? Kifer pe dir nou sa? E larezon. Zis lakoz sa zour la, "علمت نفس ما أحضرت." Aster insan la rann kont ki li amenn kom aksion. Aster li al rann kont. Fodre li trouv tou sa la pe zwe devan li. Aster li al rann kont, vremem, malerezman, zot la pe zwe bien. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, deziem soura ki li explik, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, soura Infitar, soura 82, "إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت." Kan lesiel pou fann, e kan bann zetwal la pou tonbe, vedir zot ale la. E kan bann lamer pou koumans exploze, nou dir pou delo exploze. Wi, ser frer. "وإذا القبور بعثرت." E kan bann kabar pou koumans بعثرت, بعث, بعث vedir li koumans tir sa ki ena andan li. "علمت نفس ما قدمت وأخرت." Parey, aster la insan la rann kont ki li finn fer kom aksion, ki li swa bon oubien move. Re-explik nou tou sa la, kifer, se lemoman ki insan la pran konsians, e dan soura 84, parey kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala koz avek nou, li dir, "إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت." Kan lesiel la pou desire, me selman ki'nn arive, "وأذنت لربها وحقت." So Rab ki'nn donn li lord pou fer sa. Vedir tou sa ler la, sa pa pe arive, kifer? Parski pa gagn lord. Lemoman ler ki li gagn lord, ki li fer? Li koumans obeir. Ok, apre sa ki to dir, o Allah, "وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت." E kan sa later la pou koumans fann, li pou tir tou sa ki ena andan li, vedir bann mor, kifer li pe fer sa? Parski so Rab inn donn li sa lord la. Get later, lesiel kouma obeisan. Gete, kouma kre zot la, zot pa bouz ditou. Me selman kouma donn zot lord la, zot koumans tire, wi, non? Zot koumans tire. Ser frer, ser, se pou sa ki mo dir, bazan lor parol Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ninport ki dimoun ki anvi kone ki pou arive zour Qiyama, retourn ver sa trwa soura. Ou pou konpran alantour de nou, sa bann kreatir ki finn kree depi le debi la, si zot, zot kapav fini koumsa, konpran leres ki pou arive. Apartir de la, ser frer, ser, lefe ki tousala pran plas enn apre lot, lefe ki tousala pran plas enn apre lot, sa ki nou dir later, isi kan nou pe dir later, ve dir sou-antandi so lesiel, sou-antandi so lamer, sou-antandi so montagn, sou-antandi tou bann galaxi ki ou panse. An dot mo, tou sa ki apel kreatir. Dan lexistans, ena zis de kiksoz. Ena le Kreater, leres kreatir. Sa, pena trwaziem. Apartir soufle dan tronpet, al lir soura 80, 82, 84. Kan tousala inn pran plas, de la sakenn parmi nou, ser frer, ser, nou bizin konn nou GPS aster. Kone pena enn kiksoz ki arive zour Qiyama, exsepte ki Allah finn donn nou enn lexanp. Azordi, ou asize dan ou lakaz, ou kapav kone kot sa ou masinn ete. Parski li fini tras le semin. Li fini fer. Azordi, ou asize dan ou lakaz, ou kapav kone tel kiksoz, dan ki landrwa, dan ki plas, ki sime bizin pase. Azordi, ou asize dan masjid, ser frer, ser, kone ki sime nou ena pou pase ansam. Aktielman, nou pe koze, nou dan dunia. Nou dan dunia. Sa etap la, ser frer, ser, kouma ariv sa ki nou dir, dimoun la finn mor, se la ki li rant dan so kabar. Dan so kabar, li viv konbien letan Allah subhanahu wa ta'ala pou li ziska lapros zour Qiyama. Apartir de kabar, ser frer, ser, li tann latronpet. Dan kabar, li tande, wi, li tande parski li pou releve lor deziem kout. Kisannla ki pou gagn sa? Selwi ki pe koze, selwi ki pe ekoute, selwi ki zame inn tande, tou pou pas ladan la. Sa se nou sime sa. Pena pran lot bis, pena pran lot transpor, ninport ki transpor ki ou pran, pas dan mem sime. Kone ki transpor nou pe rod dir la? Ou'nn pas par janaza, ou'nn pas par serkey, inn bril ou, pa'nn gagn ou lekor, ou'nn nwaye, ou pou pas mem sime selman. Mwayin transpor pa sanz nanye la. Enn fwa ki soufle dan tronpet, ser frer, ser, sa dimoun la, se la ki larezireksion koumans. Lor deziem kout soufle. Rezireksion ve dir reprann insan. Nou pe koz konsernan nou. Me rezireksion, li ve dir mem bann lezot kreatir kan zot repran. Insan la, ser frer, ser, li kontigne li, kifer? Parski ena enn plas ki apel later de rezireksion. Sa ki nou apel Ardul Mahshar. Ser frer, ser, se enn plas, sa, enn plas. Li pa sa later ki nou pe viv la, li pa laplenn Arafat. Parski nou tande ki zour Qiyama, tou dimoun pou leve dan Arafat. Non, manti. Dayer, inshallah, kan nou vinn avek li, me selman kifer nou fini kone depi aster la kouma enn apersi, parski Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan lafin soura 14, soura Ibrahim, "Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard." Zour kot nou pou sanz sa later la pou enn lot later. Lefe ki sa later la pou sanze, Arafat trouv dan later, wi, non? Wi, li pou sanze, ser frer. Tou pou fini. Sa ki nou apel Ardul Mahshar, se kwa? Se plas kot pran depi Adam alayhi salam ziska dernie dimoun ki finn vinn lor sa later la. Zot tou pou bizin debout dan sa plas la. De la nou repran li alor. Pran depi rezireksion, get bien. Kifer nou amenn li lor trwa fles avan nou vinn lor later? Parski zis sa etap, mo sorti depi mo kabar, mo marse pou mwa lor sa later la, ser frer, ser, diferan dimoun, bazan lor diferan aksion ki li fer lor later, li pou mars diferaman. Nou redir, letan dimoun la leve depi so kabar, Perdi la. Pa kone kot pou ale. Letan anz fer kone kot sa pou ale, diferan dimoun, bazan lor diferan aksion ki li ti pe fer lor later, li pou mor diferaman pou li al lor sa later la. Nou pran enn sel lexanp, parski dayer, inshallah, dan bann semenn ki vini, pou avek nou. Enn dimoun ki ti arogan lor later, ti gran nwar. Sa etap ki li sot dan so kabar pou li al lor sa later la, Allah subhanahu wa ta'ala fer li vinn tipti, ki lezot dimoun mars lor li. Kan lezot pe marse, pe ale, ki koz, enn dimoun anba. Kifer? Parski lor later, to ti santi twa fier. Sa zour la, to exerse. Sa etap la, ser frer, ser, pa ankor rann kont, hein? Pa ankor rann kont. Me selman sak dimoun lor so bann aksion ki li fer lor so later, sa pou determinn kouma li sot dan so kabar pou li al lor sa later. Se lor sa later la, ser frer, ser, bann hadith ki, alhamdulillah, nou tande dir nou, soley pou bese. La, la, lor sa plas la, sa. Bann hadith ki dir nou, tou dimoun pou debout dan enn sel saf, la. Bann hadith ki dir nou, Allah subhanahu wa ta'ala pou vini, se la sa, la sa. Dan sa plas la sa. La ki tou pou arive la. Fode dimoun la koumsa, li sorti dan so kabar, li marse, li ale, later inn sanze, zot tou al zwenn dan enn sel plas. Dan sa enn plas la, ki bann evennman ki pran, se intersesion di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Tou sa deroul an plas la. Dan sa plas la mem, ser frer, ser, ki pou bizin rann kont, pou kont tou la, aksion enn par enn. Dan sa plas la mem, ser frer, ser, ki pou get sakenn so liv. Pou donn li dan so lame drwat, dan so lame gos, dan sa plas la mem la. Pena bouze la. Tou res an plas, pa bouze la. Dan sa plas la mem ki pou ena balans, pou pez bann aksion. Dan sa plas la mem, ser frer, ser, ki ena basin di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Dan sa plas la mem ariv tou la. Sa ki apel qiyama. Ser frer, ser, dan sa plas la, tou dimoun zis debout, pena personn ki asize. Lakoz li apel, akoz sa, apel sa qiyam, qiyam. Qiyam vedir debout. Nou pa dir nou fer qiyam leyl, qiyam vedir debout. Tou dimoun debout la. Enn. Se sa plas la mem ki pran 50 000 an. So, enn zour. 50 alf sana. Sa enn zour ki fer dan sa plas la, vo 50 000 an sa ki nou fer lor later. Parski kan mo fini rann kont, mo fini, mo ale, non, bay. Ou rerant dan saf, ou atann lezot rann kont aster. Ser frer, ser, tou dimoun pou rann kont devan zot tou, enn par enn. Pa prese, pena samdi demin, zour inn arete aster. Si mo ti rezis konpran sa, ser. Si mo ti rezis vreman konpran sa. Pa prese, parski pena samdi demin, parski se vandredi swa la. Swa pe pran plas vandredi la. Me pena samdi demin, ki to fer samdi aster? Lemond inn fini. Inn arete servi samdi. Pena prese la, pena okenn prese la. Sa zour la, ou trouv tou ki apel, tou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, yawma tubla sarair. Tou bann sir, tou bann kiksoz ki ti an kasiet, azordi tou aparet. Tou vinn devan. Enn fwa ki sa etap la fini, lor sa later la, sa ki'nn pase, inn pase, sa ki'nn fer, inn fer, ser frer, ser, tou dimoun bouz ansam dan enn sel direksion. Tou pe bouz ansam, hein. Nou ve dir pa krwar kan ou fini, ve dir ou ale. Non! Ou res atann la. Tou profet ki ena, se dan sa plas la mem ki tou dimoun pou galoup avek Adam alayhi salam, tou dimoun pou galoup avek Nouh alayhi salam, tou dimoun pou galoup avek Mousa alayhi salam. Sa mem sa, kifer nou pe presiz sa, ser frer, ser, parski pli devan, kan nou pou dir later de rezireksion, ardul mahshar, mazinn bien, se sa plas kot tou pase la, sa. Sa ve dir se sa plas la ki mo trouv tou bann profet ki vini lor sa later la. Tou dimoun bizin la. Tou dimoun bizin la, se la mem ki ou trouv tou, tou e tou. Enn fwa ki fini pas par sa bann etap la, ser frer, ser, tou dimoun pran direksion aster, se zot pran direksion lanfer. Tou dimoun pran direksion lanfer. Pena enn dimoun exepte ki oblize pran direksion lanfer. Enn fwa ki li ariv devan lanfer, li pou trouv lao lanfer ena sirat, enn semin, enn pon. Tou dimoun oblize pran direksion lanfer. Diferans ki ena ant Jannat ek lanfer, Jannat ena daraja, ou pran, ou monte, lanfer ena darakat, ou pran, ou desann Jannat. Donk, pon la, li pas lor lanfer. Donk, si ou rate lor pon la, ki arive? Tou dimoun pran sa direksion. Enn fwa ki dimoun la fini pas lor sirat, se la ki li pran direksion Jannat. Ser frer, ser, sa se sakenn parmi nou. Ou pou dir, Insha Allah, ou pa pou dir, et sir, ou pa asize. Ena trwa plas ladan kot personn pa pou rekonnet personn. Ena trwa plas ladan ki personn pa pou rekonnet personn. Enn, se kot kont la. Deziem, se kot liv la. Trwaziem, se kot sirat. Kan ou pas lor sirat, personn pa pou rekonnet personn. Mo zanfan kapav akote ar mwa. Mo papa kapav akote ar mwa. Mo misie, mo madam kapav akote ar mwa. Pa pou rekonnet personn. Fodre mo fini pas sa, lerla sa traka la fini lor mwa. Se pou sa, kouma nou ti dir semenn pase, se kan enn kikenn ti demann Hassan al-Basri, rahimahullah, kan problem pou fini, se kot sa dernie gro fles ble la, li dir, kan to get alaryer, to trouv lanfer, to get devan twa, to trouv Jannat. Lerla se traka. Ninport ki problem ki ou gagne lor later, ser frer, ser, et sir, li nanye konpare ar sa bann etap ki pe atann nou la. Anfet, se sa ki pou nou leson, Insha Allah, pou nou termine, ser frer, ser, nou koumans li par larezireksion. Pran depi Adam alayhi salam ziska zordi, konbien dimoun inn mor? Kalite pouri li kapav vinn pouri. Ki kalite ou panse ou kapav vinn bril enn dimoun? Kantite ou panse dimoun la kapav vinn nwaye, rekin manz li, zot partaze ant rekin. Sakenn inn manz enn bout. Kantite. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا." Dimoun la pe krwar ki kan li finn mor, nou pa kapav fer li vivan, me insan la, li pa pe reflesi ki ofet nou kre li, li pa ti nanye. Mazinn bien, ser frer, ser, kan nou ti fer konsernan roh avek lekor dimoun ki ladan copyright la, se nou roh, sa ki andan nou lekor la. Zame nou rant dan lekor dimoun, e zame nou pou rantre. Lekor la, lefe ki Allah inn fini kre nou lapremier fwa, li kapav rekre nou ankor, wi, non? Me normal. Kouma ti dir, oh, mazine. Ena dimoun dir, "Ayo, to lekor, mo trouv enn parey mwa." To drol, ba. Parski to ti bizin trouv drol kan to get to dan laglas. Ayo, get Allah inn kre mwa. Parski lefe ki inn kre twa, kapav kre enn parey mwa, twa, wi, non? Bon, sinp sa. Pa kopi la ki to ti bizin soke, to ti bizin soke. Kan li trouv enn kouma li, eski li soke? Kouma to kapav soke? Ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala montre nou ki pou li kre enn parey kouma nou, konsernan bann dimoun ki ena zimo, zimel. La si ou trouve Allah kapav kre enn kouma nou? La si ou trouve? Bon, ena zimo, kan ou gete, soley, lalinn, diferans. Me ena kan ou gete, vreman de gout dlo devan ou. Ti detay, e la ou va konpran lakel ki S, lakel ki Z. Ti detay. Me selman la, si ou pa pe trouve ki Allah kapav kre de insan parey, me kifer to pe krwar ki to mor, Allah pa kapav kre twa? Se pou sa ki li dir nou, "وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه." Se Allah ki kre nou e answit li mem pou refer li. Kouma dir nou, tro fasil sa. Tro fasil sa. Insan, parfwa, kan li fini fer enn travay, ayo, mo al dir, eh, sorry, sorry, non, ti mama mo refer la. Pa dir mwa, ti mama mo refer la. E li dir, ti mama li refer la. Tro drol. Insan sa. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "وهو أهون عليه." Ahwan ve dir enn kiksoz leze, fasil. Pou li tro fasil sa. fasil pou ki ete? Pou refer twa vinn vivan apre avwar ki to finn mor, me inn gagn milion bann ane de sela, zame inn gagn to lekor, tro fasil, zot pa releve. E dernie, ser frer, ser, get kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ma khalqukum wa la ba'thukum illa ka nafsin wahida." Dan Soura Luqman, zot kreasion ek zot rezireksion, koumadir enn sel lam, enn sel dimoun Allah kree. Pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun, Allah kan finn kree tousala, pou li, li Allah, koumadir li kree konbien? Enn sel. Pou li fer zot tou releve, koumadir konbien insan li pe fer releve? Sa ete fasil pou li sa osi. Ser frer, ser, ou pe doute ki ou pou releve? Pa okenn dout, rant ladan. Inshallah, lot semenn, ser frer, ser, nou pou get dan Koran bann diferan fason ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou pou konpran ki vreman bann ki finn mor dan ninport ki fason, zot ena pou releve pou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala. Answit, apartir de la, ser frer, ser, nou pran depi sorti dan kabar, bouz ansam ziska later ki tou dimoun pou zwenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.